Bonjour à tous et bienvenue pour ce tirage. On a Mercure qui entre en poisson. Mercure, c'est le symbole de la communication. Les poissons, c'est les rêves, l'utopie, l'esprit de générosité, l'esprit de penser aux autres. Beaucoup d'empathie, on ressent les émotions. Et avec Mercure en communication, on va pouvoir parler avec beaucoup plus d'empathie. Donc, on va voir un peu qu'est-ce que ça peut nous donner ici par rapport à l'amour. Comment ton autre va réagir par rapport à Mercure en poisson? Alors, on commence. Bien. Avec Mercure en poisson, donc vous allez me dire, mais comment savoir si ce tirage est fait pour moi? En fait, Mercure en poisson, ça va donner des grandes énergies. Après, ça sera des énergies que vous allez appliquer aux autres, à chacun, quoi. Donc, on va voir une personne ici qui pense à toi. Donc, Mercure en poisson qui aura lieu le 23 février. Donc, ces prédictions seraient autour du 23 février. Donc, on a cette personne qui pense à toi. Cette personne, elle pense à toi et alors c'est assez étrange parce qu'elle pourrait penser que parfois tu te dévalorises un petit peu. C'est peut-être le côté compatissant qui ressort. Tu te dévalorises et pourtant il y a une évolution. On sent qu'avec cette personne, elle peut ressentir que que tu prends confiance en toi en fait. Parce que peut-être que c'est vrai aussi. Alors. Ok. Donc là, ce que l'on voit, c'est que cette personne pense à toi et c'est lié à un coup de foudre. D'un coup, je sais pas, il y a une. On va pas parler de quelqu'un avec qui tu parles depuis longtemps, c'est un coup de foudre, c'est soudain. On te dit oui, donc normalement tu es censé savoir envers qui est liée cette histoire. Mais en tout cas, ce que l'on peut te dire, c'est qu'avec Mercure en poisson, ça va favoriser au niveau sentimental les coups de foudre. Il y a des oui aussi, donc des officialisations de couple, ça c'est important. Et des histoires possibles avec des évolutions, donc beaucoup, beaucoup de romantisme. Voilà donc l'histoire de Mercure en poisson. Et belle journée, au revoir.